Horas samanginang pajupang hita muse di channel YouTube namion marhitiaka pikiran nami na mungkin boy pamorahok kita di nama ngarade jamita tu partangyangan songoninang jamita di parmingguon siganuk minggu. Hupatak kashami amang video nami manang akahatorangan na hupatu pahami di channel namion dang jamita alai hatorangan pikiran-pikiran na mungkin boydo mangurupi hita manang pamarahok kita di na mangarade jamita hita. Jadi dang jamita dang na langsung boy rupani si patol hasotta di tonga-tonga ni perpunguan pertangyangan songoni pakar mingguan alai holan pikiran-pikiran sederhana do manambai akan adong asalam mamora hita di na mangarade jamita na naing si patol hasotta. Amang inang sonari naing patol hason nami matuhita pikiran nami na mungkin boy mangurupi hita di jamita di pertangyangan ima nagabe epistel di hari Minggu tanggal 4 Agustus 2024 imana tersurat di buku Evangelium Yohanes bindu onom mamukasian ayat 24 saat rodi ayat 35. Ia turpuk tahun ima udut ni turpuk jamita di hari Minggu tanggal 28 Juli 2024 jala sonari gabe turpuk pertangyangan manang epistel tu tanggal 4 Agustus Yohanes bindu onom ayat 24 saat rodi ayat 35. Amanginang luktakas hujahahami turpuhon. Jala hupai huti-hutami hatorangan-hatorangan di jamita di hari Minggu nasalpu. Ima di bindu onom ayat sada sahat ro di ayat 15. Ditamui Yesus 5.000 halak. Saunari muse Roma nasida mandapoton Yesus di turpuk tahun. Molo di bindu onom ayat sada dohot namangihut ayat 2 ditamue Yesus 5.000 halak disi takas di patorang jala di pabotohon buasa dilului nasida Yesus buasa torop ro tu Yesus ima ala ni penyembuhan hama malum sian parsahiton tadda halongangan na pinatupa ni Yesus. Lilehol Yesus mangan nasida jala takas di turpuk tahun di pabotohot Tuhan ta Yesus ahado alasan manang ahado nanang siluan nasida umban nagabiro nasida muse mangalului Yesus ala nong busur nasida. Jadi taparroh ahom ma amanginang kesembuhan, penyembuhan, kesehatan ondo naumarga di ngoluni jolma na julu saharon saunari na paduahon si panganon omma na sai dilului jolma di ngoluna si ganopare adong si panganon jala hipas pamatang adong si panganon sekitar disodo pikiran manang tujuan manang si ulaon si luluan ni perdalanan ni ngolu ni jolma na jolu sahar di saunari rongom do halak molodong na pamalum na marsahit barita taringot tu sahalak na pamalum na marsahit atau yang mampu menyembuhkan tabuto do aka padita manang na poso ni debata na adok kuasa penyembuhan di nasida aladak sarupa toktong si lehon-lehon ni dewata itortorop lo mangihutoni jala molorona sida berkunjung tu sada daerah itor rongom do rupani ala dong dibain nasida penyembuhan dak taboto na toho manang nasotoho dang apala tu si urusata alai ala tarbarita nasida penyembuh rupani itor torop lo mandapoton nasida songoni manang si panganon molodong bagi-bagi sembako tabireng soholan na pugus naro namora pedohot do antri. Na duaon si panganon
dohot hama malum sian parsahiton hahipason nama cerikot di ngolu ni jolma na duaun di lehon Yesus jala adong sikop na duaun di pasahat marhite-hite huason ni Tuhan Yesus Kristus alani malam gogo marohani nasida laho manghului dohot mandapoton Tuhan ta Yesus alita kasdo di patol hastu nasida dang alana dia tusihamu tanda na hupatupai ni Tuhan ta Yesus dang ala dia tusinasida tanda jala dang dia tusinasida akka jamita hatorangan pangajarion na pinatolhas ni Tuhan ta Yesus Kristus ala takas didok andorak somangan nasida godang do di podahon jala diajarhon tu nasida ala tunggodak pe diajarhon jala di podahon tu nasida ala yang go di ujungna taringot tu si pangano nido pikiranna dohot hama malum sian parsahitoni dilului ma Tuhan ta Yesus Kristus. Na paduahon idaw tama diturpuk taon somal do molo dilului do ngatta sada siluluan barang matadok rupani namago di bagas di jabu nasotarida dang dapo ibana alay idia do ngalo jauh mangaluluin na alay terrohita nyon at sugeri ulohon nga di pargutto artina jono do tu ibana manang di sekitar ni ibana do na niluluan na alay dang dapot na dung rohi ta rupani nyon ay di beko setabi matam rupani ahade beko mangalului na merlapatan sol hot do tuibana apala jono do tuibana aladang diida songoni mana masa di pangajarin ni Tuhan Yesus Kristus di parsaoran ni Tuhan Yesus Kristus do natoropi apala sol hot do jala apala di tonga-tonga nasida do anak ni debata alai dang dia tu si nasida apala di adopan ni nasida do akatanda halongangani di patupa alai dang apalai mambain nasida gabe mananda dohot marnida saluhutna na pinatupan itu Tuhan Yesus Kristus songon sada tanda na patuduhon anak ni debatado ibana songon na pinatolhas ni evangelium Yohanes sian mulana di surat ibana ia debata rap do Tuhan Yesus Kristus ia hatai ima debata saor do hatai do debata ia hatai ima nagabe daging Tuhan Yesus Kristus dang ya tu sinasida ido inti pokok ni panorangion ni evangelium Yohanes alai dang dia tu sinasida jala saitong dope dipangido nasida tanda siani mana patuluhon diturpuk ton ternyata dang murah mangatusi hatorangan jamita dohot pangajarion taringot tu harajaon ni debata molo di patorang tu pikiran dohot rohani jolma na terfokus pada pikiran dunia yaitu makanan, kesehatan dan lain-lainnya itu yang disebutkan tadi diturpuk tai dang nyambung di dok frekuensina molo hidaham diturpuk tahun disai di patorang tu hatta taringot tu harajaon ni debata taringot tu narosian ginjang ima anak ni debata dang nyambung dohot pikiran ni natoropi narosiat turu ima hajol maon haportibion si panganon si inumon hamamalum sian sahid sude nai garis pemikiran dunia sementara frekuensi yang lain pembicaraan Tuhan Yesus, pengajaran Tuhan Yesus adalah kerajaan sorga, harajaon ni dewata, anak dewata, narosian banua ginjang. Alanima ditogihondo nasida, asa menaikkan pikiran dan fokus mereka bukan pada dunia, tetapi pada yang datang dari surga. Asa lam dipahicatnya sida manang dipaubana sida pikiranna dang fokus tu si panganon sinumon nak perikot doi jalamat cerikot doi anai ikon dipahiccat do pikiranna asa sada frekuensi do pemikiran pengajaran Tuhan Yesus ketemu titiknya ima pikiran asing ni si panganon dohot si inumon asing ni hama malum sian sahid adong dope na rumikot siani ima harajaon ni debata ima mananda anak ni debata
naro sian banua ginjang si panganon roti hangoluan na nanoktong saliling-liling na. Ido na di patorang di turpuk taon. Jadi molo so diubah nasida pikiran ni nasida muse taringot tu roti si panganon na pinangan ni nasida. Molo fokus do tu nasida roti si panganon na rosiat banua ginjang manna ditikini na poso ni debata si Musa. Maldo di nasida tong mangatusi na pinatorang ni Jesus ima roti hanguluan audo roti hanguluani. Nemanok tong saharo di saling liling na. Alanido pikiran yang terfokus pada dunia tidak akan memahami ide atau saran atau pengajaran tentang datangnya dari atas, yaitu Tuhan Yesus Kristus yang menjadi manusia dan menjadi roti kehidupan. Jadi dah ketemu tabereng di turpuk tahun. Ala dia tulpulonom dung di patorang Yesus audo roti hangoluani didok muse alai nunga hupa buat tuhamu di ida matamuna do ahunian alai dang porsea hamu. Ala dang ketemu, dang porsea, dang masuk di pikiran, dang masuk turohana. Ala fokusnya adalah ke duniai wian. Ala fokus ni nasida, ala di rohani nasida ima hapor tibion. Ima si panganon, si inumon, dohot nakin akahama malum sian sahib. Atong upikiri hami, dituruk taon. Asa boy taatusi lapatan ni roti hanguluan. Ima Tuhatta Jesus Kristus. Jala holan ibana do roti hanguluani. Asa boy taatusi. Songo kita nang porsea noaing nang manjalo roti hanguluani. Asalam tekas dihitaon ikon tong do ingotota dang si panganon si inumon di portibion hama malum ni sahid dot akan asing narumikot alai hanguluan saliling nileleng nado. Nunga di pasahat itu hita marhite Jesus Kristus. Marhite nata dohoti ulaon nabadia di pasahat tu hita pamatang do mudar Yesus Kristus ima roti hanguluani ima hanguluan saliling nileleng na. Tong moloy do tema ni terpukta di sarihod debatado bangsona, di sarihod debatado nang hita, di lehod tu hita roti hanguluan ima Tuhatta Yesus Kristus. Alai molo sai hot do pepikirata di partibion namar lapatan sai ido pinarumikot di hita dang tarat tu si hita songon dia do hina tabo ni roti hanguluani dak tahilala songon dia do tabo ni si panganon hanguluan, roti hanguluan ima Tuhatta Yesus Kristus. Jadi supaya kita dapat menikmati nikmatnya roti kehidupan dalam Kristus Yesus, pikiran kita harus berubah dari orientasi berpikir pada dunia ini untuk kemudian naik pada level yang lebih tinggi, berpikir pada kehidupan yang kekal dengan cara percaya pada kuasa dan perlindungannya, percaya pada namanya. Jadi ido hubere kami amanginang diturpuhon anggiat boy mangurupi hita togi honot tamaruas ni huria asalam marnida hinatabo ni si panganon hanguluan imaroti hanguluani marhite namuwa pikiran ni nasida marhite namanggati ataupun merubah fokus pikirannya bukan sekedar mencari roti yang sementara dak kolan mangalului narikot di partibion nak perikot nunga hudok kami nakin alai ikon saharo pemikiran doh roha lahu mangalului harajaun ni debata atong unang lalap di arta partibion unang dapot to Jesus asa dapot mu arta partibion unang lului Jesus asa sonak ko di partibion alai ingok ma di atas ni adong do harajaun banua ginjang adong do hanguluan saliling-lilingna na dapot tita marhite na mangaton roti hanguluan parhapor siaon di Tuhatta Yesus Kristus.